Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Дьэ, биһиги өр аҕыс этэргэ дылы балаҕан ыйыттан күүтэн-күүтэн кулун тутарга тиийэн кэллибит. Кулун тутар сааскы бастакы ый. Кулун тутар 21-гэр сырдык уонна хараҥа тэҥнэһэр, бу күнтэн ыла хараҥа кыччыыр, сырдык улаатан барар. Ол иһин буоллаҕына ото былыргылар сырдык кэлэр кэмин ити туох быһыытынан этэллэр, сыл хаҕаланыытын курдук көрөллөр. Онон былыргы биһиги өбүгэлэрбит күн сааскы тэҥнэһиитин, сыл хаҕаланыытын курдук этэр этилэр. Ол иһин буоллаҕына киһи төһө өр олорбутун билээри, саха киһитэ былыр атын киһиттэн ыйытар үгэстээх: «Сааһыҥ хаһый?» диэн. Ол аата эн хас сыл олордуҥ диэн. Ити сыл саастан саҕаланарын бэлиэтиир тылбыт-өспүт буолар. Аны туран бу кулун тутарга күн сааскы тэҥнэһиитин кэнниттэн саха төрөөбүт күнэ диэн кэлэр. Саха төрөөбүт күнэ ол аата саха бэйэтин кулун тутар ыйга төрөөбүт курдук этинэр. Кулун тутарга Дьөһөгөй Айыы кэлэр. Дьөһөгөй Айыы диэн сылгы төрдө, хаамай сылгыны төрүттээбит айыы буолар. Ол иһин хороҕо саха киһитэ бэйэтин маннык этинэр үгэстээх: «Мин Дьөһөгөй оҕотобун» диэн. Ити курдук ол иһин саха киһитэ акка сүгүрүйэрэ, аты дьэ бу туох иччи оҥостон илдьэ сылдьара. Олоҥхо ити бухатыырдарын ырыаларыгар, тойуктарыгар туох да сүрдээх элбэхтэ туойуллар, хоһуйуллар. Онуоха бухатыырга мэлдьи ата көмөлөһөр. Ат сүбэлиир, маннык гын, онно бар диэн. Ол иһин дьэ бу айыы бухатыырын биир эрэллээх доҕоро, көмөлөһөөччүтэ, Дьөһөгөй айыы оҕото сылгы, ат буолар. Дьэ, аны туран бу биһиги кулун, кулун тутарбытыгар айыы итэҕэлин, итэҕэл бырааһынньыга эбэтэр айыы итэҕэлин бырааһынньыга буолар, эмиэ ити кулун тутар 21-иттэн 23-үгэр диэри саха киһитэ бэйэтин бу итэҕэлин күнүн бэлиэтиир. Мин бу мин итэҕэлим кэмэ кэллэ, мин төрөөбүт күнүм кэллэ диэн ити курдук биһиги кулун тутар ыйы үөрэ-көтө ырыаннан-тойугунан көрсөр үгэстээхпит. Аны туран бу былыр күн сааскы тэҥнэһиитигэр анаан кый диэн туом толороллор эбит. Ол толороллоро диэн айыыларга, иччилэргэ анаан тоҕус үүт маҕан сылгыны, тоҕус үүт ураҕас мастаах сылгыһыттар күн таххар сирин диэки кыйдаан, айыыларга, иччилэргэ анаан ыыталлар эбит. Инньэ гынан буоллаҕына, дьэ бу ону ытык кыыл, ытык сылгы диэн ааттыыллар. Бу сылгыны ким да тыыппат, ким да туохтаабат эбит. Бултаабат, туттубат, өлөрбөт эбит. Инньэ гынан бу сылгы мэлдьи тыыннаах сылдьар уонна туох да сүрдээх элбэхтик төрөөн-ууһаан саха дьонугар сылгы төрдүн сылгы төрдө курдук буолар эбит уонна саха онон бэйэтин бу айыыларым, иччилэрим оҕолоро миэхэ дьэ бу көмөлөһөр диэн ону харыстаан, ытыктаан, куруутун кулун тутарга кинилэри көҥүлгэ ыытар эбит. Эһиги барыҥ, бэйэҕит көҥүлгүтүнэн сылдьыҥ диэн. Ол тоҕус сылгыны ити көҥүл бытык ыытан кээһэр туома кый диэн ааттанар. Төһөлөөтүм?